Óna Ceannaí is anam dom agus tá mé ag obair sa Rannóg Alíonn mar stiúrthóir dearadh. An céad rud a dhéanam mé tá mé isteach ar an deilún agus fáin mé tríú ceithre script cos le seo agus déanam mé breakdown ar an script. Ca mé an script a léamh le highlighter peanluí nó highlighter I mo lámh agus tá mé ag glórag aon props, graphics, vehicles, carna nó van agus gur mé mo highlighter tríd an prop. So le mé na trí nó ceithre script agus déanam mé breakdown orthu. So an céad rud na graphics an sin caiimid na props all agus is féidir lom iad cheannach mana bhfuil siad agin an seo. Bhín an cuid is mó déanamh rud é agin, tá beidir tá 20,000 props agin sa prop shed, so mana bhfuil siad agin cheana féin caiimid iad all. Málam obair mar stiúrthóir dearadh, mé féin thu mé agus rinne mé céim I scanán agus televís ag trí bliain agus rinne mé production design thosaigh mé I Ros na Rún an bliain seocáte, so seo é an dara bliain tá mé ag obair an seo mar stiúrthóir dearadh agus tá sé challenging. Ach is maith le mé mar níl éon lá cosa leis an lá eile, níl éon gá lá mar an ggéine. Tá bhfuil cínse le na séimhí ach is féidir le cibé rud ar bhaile le séimhí an séimhí eile sa bbliain.